Dwi'n athrawes Gymraeg, dwi'n Tutor Cymraeg gyda Dysgu Cymraeg Morgannwg. Dwi'n dysgu Cymraeg ar bob lefel o ddechreuwyr bob cam I fyny at uwch. A nawr dwi wedi cael secondiad mas i'r fyddin. A fi yw'r Tutor Cymraeg cyntaf i'r fyddin yng Nghymru. To meet somebody like Ruth, who is like a bottle of pop, just full of fizz, and when you open it, it's just culture, it's just enthusiasm, and it's just a wonderful experience of learning Welsh. Ruth is absolutely bendigedig. Bydde fe'n hyfryd I oedolion sy'n dysgu'r Gymraeg I chwarae gyda geiriau. A dechreuais I cwrs o'r gair i'r gerdd gyda Prifysgol De Cymru, gyda Dysgu Cymraeg Morgannwg. A roedd dysgwyr ar lefel uwch wedi dod ar y cwrs I chwarae gyda geiriau. A ro'n i'n dysgu nhw gyda technegau byddech chi'n defnyddio mewn ysgol I ddysgu barddoni. A roedd y llwyddiant, a roedd y gwaith, a roedd safon y Gymraeg a'r mwynhad a'r pleser yn wych. Felly dechreuais I wedyn astudio cynghanedd a cynganeddu gyda Prifysgol Aberystwyth mwyn I fi allu cynghaneddu gyda nhw. A roedd hwnna'n gymaint o hwyl. She gives us the culture, the history, the songs, everything that goes towards making Welsh just more than a language. It's the culture of the whole country, and she's just amazing. She's just terrific. A dwi'n meddwl os ydy dysgwyr yn gweld bod chi'n berson sydd yn barod I frwydro ac I weithio'n galed ac I weithio'n galed drosti nhw, maen nhw'n barod I gwrdd â chi hanner ffordd a maen nhw'n barod I roi'r oriau mewn a maen nhw'n barod I lwyddo. Mae pawb eisiau llwyddo, mae pawb yn hoffi her a mae pawb os ydych chi'n rhoi'r deunydd creu iddyn nhw, maen nhw'n gallu gweithio'n galed a llwyddo. Dwi'n meddwl I fod yn bwysig I ni barhau I ddysgu gydol oes, achos mae'r heriau yna mewn bywyd yn cadw ni'n ifanc, maen nhw'n cadw ni'n effro, maen nhw'n cadw dementia I ffwrdd. Dwi'n meddwl bod e'n rhywbeth cymdeithasol, bod bobl yn gallu ymuno mewn grwpiau wyneb yn wyneb neu ar-lein, a bod yn rhan o dîm ffitio mewn, bod yn rhan o gymdeithas, a mae yna yn arbennig yn yr iaith Gymraeg.